Сәлеметсіздер ме, құрметті қазақстандықтар. Біз Түркістан облысы, Бәзбек ауданы, Бәзбек ата ауылының тұрғынымыз. Қазіргі таңда қазақ елінің және де басқа әлем халқының басына төнген ауыр дерттің белең алуына байланысты тәртіпке бағынған қол болмайды деп, біз жанұямызбен тәртіпке бағынып үйде отырамыз. Жайғана үйде отырмай, бақыт отбасынан басталады тақырып аясында өтіліп жатқан 3 минуттық бейнебаянмен республикалық конкурсқа отбасымызбен қатысудамыз. Әке менің Али, анам Тағанова Қаламғаз, мен Күзенбай Аружан Ерғалиқызы. Барша қазақстандықтарға дендеріңізге саулық, амандық тілеймін. Мына халықтың өміріне аса жауапкершілікпен аянбай еңбек еткен елбасына, ақ қалатты абзал жандарға, басқа да қауіпсіздік шараларын жасап жатқан азаматтарға алғысымыз шексіз. Құрметті қазақстандықтар, осындай қиын қыстау кезінде біз отбасымызбен үйден шықпай көңіл көтеріп ән айтып отырамыз. Сіздерге бір Алтынбек Құрдайдың әні көргенде өзіңді алла шүкірмін деген әнді орындап беремін. I'm sorry.